Ave María Purísima, sin pecado concebida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Hermanos, gocémonos siempre en el Señor, honrando a la bienaventurada Virgen Santa María, Madre de Dios, Virgen antes del parto, en el parto y después del parto predestinada antes que todas las criaturas, reina y corredentora, abogada nuestra. Amén. Alabemos y ensalcemos a María, concebida sin mancha de pecado original. Bendita y venerable eres Virgen María, Inmaculada, que sin menoscabo de tu pudor, te hallaste, Madre el Salvador. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Virgen Madre de Dios, purísima María, el que no cabe en todo el orbe, se encerró hecho hombre en tus entrañas. Después del parto, quedaste virgen intacta. Madre de Dios, intercede por nosotros. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Virgen Inmaculada, concebida sin pecado, imploran tu favor los poderosos, porque eres la más poderosa de las criaturas y la más bella de los siglos. El Señor te vistió con vestido de santidad y te rodeó con el manto de su gracia, como esposa adornada con sus joyas. Dios te salve María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Bendita eres tú, Virgen María Inmaculada, por el Señor, Dios excelso, sobre todas las mujeres de la tierra. Tú eres la gloria de Jerusalén. Tú, la alegría de Israel, tú eres el orgullo supremo de nuestra nación. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Digamos juntos, bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se retrea en tan raciosa belleza. A ti celestial princesa, Virgen Sagrada María, te ofrezco en este día alma, vida y corazón. Mírame con compasión, no me dejes madre mía. Amén. Oh bendita entre las mujeres, el Señor te habló y te anunció la buena nueva, por tu Hijo serán salvadas todas las gentes, todos los pueblos y todas las razas de las naciones. Proclama mi alma la grandeza del Señor, se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humildad de su sierva, desde ahora me felicitarán todas las generaciones. Porque el poderoso ha hecho obras grandes por mí, su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba el trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes, y a los ricos los despide vacíos. Auxilia Israel, tu siervo, acordándose de su misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era un principio ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh bendita entre las mujeres, el Señor te habló y te anunció la buena nueva. Por tu Hijo serán salvadas todas las gentes todos los pueblos y todas las razas de las naciones. Acuérdate, oh piadosísima Virgen María, que jamás se ha oído decir que ninguno de los que han acudido a ti implorando tu asistencia y reclamando tu socorro haya sido abandonado de ti. Animado con esta confianza, a ti también yo acudo, y aunque gimiendo y llorando bajo el peso de mis pecados, me atrevo a comparecer ante vuestra soberana presencia. Oh Madre del Verbo, no exprecies mis súplicas, antes bien, óyelas y acógelas favorablemente. Amén. Oremos. Omnipotente y sempieterno Dios, que con la cooperación del Espíritu Santo preparaste el cuerpo y el alma de la gloriosa Virgen y Madre María para que fuese merecedora de ser morada digna de tu Hijo. Concédenos que, pues, celebremos con alegría su inmaculada Concepción y por su intercesión piadosa seamos liberados de los males presentes y de la muerte eterna, por el mismo Jesucristo Señor nuestro. Así sea. Dios te salve, Reina y Madre, Madre misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea, pues, señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos. Y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. ¿A quién debo llamar vida mía, sino a ti, Virgen María? Todos te deben servir, Virgen y Madre de Dios, que siempre ruegas por nos y tú nos haces vivir. Nunca me verán decir vida mía, sino a ti, Virgen María. Oh, clara virginidad, fuente de toda virtud, no ceses de dar salud a toda la cristiandad. No pediremos piedad, vida mía, sino a ti, Virgen María. Ave María purísima, sin pecado concebida. Ave María purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Viva Jesús, viva María, viva la gracia, muera el pecado, bendito y alabado sea el Santísimo Sacramento, el altar, la Purísima Reina de los Ángeles, María Santísima, Señora nuestra, concebida, sin mancha de pecado original, desde el primer instante de su ser natural, por siempre. Amén. Jesús, José y María. Las benditas ánimas del Santo Purgatorio, por la misericordia del Señor, descansen en paz. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pedimos, pues, a todos aquellos que nos están siguiendo a través de esta transmisión, que la compartan y así pueda llegar a más personas. Y le pedimos a la Inmaculada Virgen María que interceda ante el corazón de Jesús y que ella, como dulce madre, nos dé su bendición en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.